Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Kagak terima gua kalau begini caranya. Bisa-bisanya Toing nipu gua. Bilangnya mau diservis HP gua, dijual sama kau. Gua kudu balas dendam ini mah. Belum tahu kali dia pembalasan si Tolai. Kagak mau ketiban kapal selam apa Toing. Gara-gara Toing biji gua hilang atuh. Kagak terima gua kalau begini. Gua kudu balas dendam ini. Belum tahu dia dendam si Kauk sangat pedih. Apa gua kerja sama Mang Tolai ya? Gua kudu kerja sama ini sama Kauk biar balas dendam gua lancar. Gua telepon Kauk dulu ah. Pas bener Mang Tolai nelpon. Halo, Uk, Uk. Lah, bocah budek kali ya? Buset, suara apaan itu? Kayak bom Hiroshima Nagasaki. Sorry Mang, tadi gua kentutin lu. Buat kakak. Buset, songong banget lu. Pantes ada bobo siluman. Kagak mau melodot itu, bool. By the way, ada apaan lu nelpon gua, Mang? Jadi begini, Uk. Ada yang mau gua omongin ini sama lu. Sama, Mang. Gua juga ada yang mau gua omongin. Ya udah, lu duluan ngomong, Uk. Udah, Amang aja duluan yang ngomong. Udah, lu aja duluan. Ntar abis lu, gua baru ngomong. Udah, Amang aja ngomong duluan. Amang kan tuaan. Udah, lu aja duluan. Lu kan mudaan. Udah, Amang duluan. Udah, lu duluan, Uk. Amang duluan lah. Udah, lu aja duluan. Ya ilah, Amang udah duluan. Lu duluan, Uk. Amang duluan. Lu duluan kagak lu? Amang dulu. Buset, kata lu duluan. Udah, Amang aja duluan. Udah cepetan ngomong, ntar gue copotin tuh tombel lu. Amang duluan. Buset, bocah bikin gue emosi nih. Saya kan sebagai yang mudaan harus ngalah sama yang tuaan, Mang. Udah, mendingan lu ke rumah gua sini ngomongnya. Daripada gua naik darah ini nelpon lu. Tapi di rumah Amang ada makanan kagak? Buset, bocah, pikirannya gegaras mulu kayak kebo. Udah caranya banyak makanan gua di rumah. Kebetulan di rumah gua ada gorengan batu bata no. Mau lu makan batu bata? Buset, dikira mau bikin pondasi kali make batu bata. Udah cepetan lu ke rumah gua. Gua mau nyusun rencana ini buat balas dendam sama Toing. Wah, ya udah Mang, gua ke rumah lu. Kebetulan gua juga mau balas dendam sama Toing. Gara-gara dia, biji gua jadi tinggalan satu. Ya udah, lu cepetan kesini. Lu mau biji lu balik lagi kagak? Oke, siap Mang. Berang-berang bawa cewek. OTW. Jadi gini, Uk, kemarin kan kita berdua dikerjain sama Toing. Nah, sekarang waktunya kita balas dendam, Uk. Biar dia kapok, kagak nipu-nipu kita lagi. Gimana, lu mau kagak kerja sama sama gua, Uk? Gua sih mau-mau aja, Mang. Tapi lu ada dana suntikan gak itu, cepet, Mang? Buah bonanja lagi seger banget ini, Mang. Buset deh bocah, di mana aja minta suntik ya? Kayak orang kena tipes lu, minta suntik mulu. Gua sih kagak maksa, Mang. Tapi ini demi kesuksesan rencana kita, Mang, buat balas dendam sama Toing. Apa hubungannya balas dendam sama suntik dana? Kali aja ntar Maxwin, Mang. Kan kita bisa pamerin duitnya ke Toing biar dia panas. Ya juga ya, ntar kalau dia minta kita kagak kasih dah ya, biar dia tambah panas begitu. Nah itu lu paham, Mang. Udah sini suntik dulu dana gua, Mang. Kita olah di sini. Oke dah, nih gua tap nih ke lu nih. Oke, waktunya kita panen buah. Pisang turun pisang. Anggur udah pasti turun. Apel pecah apel. Semangka pecah. Semangka woi. Jeli turun jeli. Buset dah, kurang atuh jeli. Buset dah. Pisang sekebun. Ayo lollipop turun lollipop. Enak juga ya pecahannya ya. Kan udah gue bilang, Mang. Buah bonanja lagi seger. Uk, dapat lollipop, Uk. 4, Uk. Dapat gratisan juga. Gue yakin banget ini 1 juta aja mak pasti dapat, Mang. Soalnya lagi pecah mulu dari tadi. Jadi juga, Uk, kita pamer duit ke Toing. Terbalaskan juga dendam kita. Tuh kan, lope pecah kali 100. Kayak kita, Mang. Buah kakak. Wadidaw, rasain dulu, Ing. Tunggu pembalasan gua. Tapi gue pengen birak lagi, Mang. Buset, Jangan alasan mulu lu. Beneran, Mang, perut gua mules banget ini gara-gara makan kalajengking tadi. Buset, lagian lu kalajengking dimakan. Udah boker di rumah gua aja nih. Emang WC lu WC apaan, Mang? WC diri, Uk. Kagak bisa, Mang, gua WC berdiri. Udah, gua boker di rumah gua aja, Mang. Soalnya di rumah gua WC-nya WC tidur, Mang. Buset, itu WC apa kasur? Tapi lu kagak kabur kan? Kagak lah, Mang. Emang gua burung kabur. Tungguin ya 5 menit. Ntar gua balik lagi. Ya udah, gua tungguin lu nih di sini. Jangan lama-lama, Uk. Udah kagak sabar gua mau balas dendam. Oke, siap, Mang. Buah kakak, mau aja Mang Tolai gua kibulin. Umur doang tua, tapi otak anak kecil. Mana ada WC tidur. Lumayan buat seminggu depo. Waktunya kita WD. Di sini WD, di sana WD, di mana-mana yuk kita WD. Wow. Buset dah, girang banget lu, kayak bocah lagi main prosodian. Iya dong, Ing. Hidup ini dibawa happy aja, Ing. Walaupun hutang banyak, tetep happy aja, Ing. Bener banget lu. Mudah-mudahan aja lu mati dililit utang. Suwe bener lu, Ing. Gua mah kebal sama utang, Ing. Ya udah serah lu aja. Dari tadi gue nyariin lu. Gue cari di lubang biaya kagak ada lu. Gue cari di tong sampah kagak ada. Gue cari di got kagak ada juga. Ada di sini lu. Lu kira gua tikus got kali nyari gua di got? Emang ada apaan lu nyari gua? Gua ada kerjaan, Uk, buat lu. Kerjaan apaan, Ing? Pokoknya cocok banget buat lu, Uk. Kerjaannya ngeringin laut, Uk, pakai sedotan. Wah, kakak, bisa aja lu, Ing. Sekalian aja, Ing. Kau suruh bersihin koruptor di negeri ini. Duer aja no suruh, Ing. Dia kan bibirnya gede, jadi cocok buat nyedot air laut sampai kering. Wah, kakak. Buset, gua tumbuk lu, Uk. Emang gua rujak ditumbuk. Lagian gua nggak butuh kerjaan, Ing. Duit gua udah banyak. Lu tahu gua kan manusia setengah WD. Ini aja gua habis JP di Bonanza 1 juta rupiah. Udah, gua mau WD dulu. Bye. Buset dah, sombong banget tuh kau. Baru tiba JP 1 juta doang. Gue yang JP puluhan juta biasa aja gua. Emang pernah lu JP puluhan juta? Pernah, Wer, di alam mimpi. Buset, pantes lu tidur mulu. Iya, Wer, soalnya kan kebahagiaan gue cuma ada di dalam mimpi, Wer. Makanya gue banyak-banyakin tidur biar hidup gue bahagia terus. Mati aja, Ing, sekalian lu. Kakak. Buset dah. Kau berak lama banget. Bocah tanya panjang banget kali ya. Kagak kelar-kelar boker dari tadi. Ini mah bobo penipuan ini. Kudu gue samperin nih kau. Songong nih bocah. Tompel ikan sepat kemana ya? Wah, Ing, lu ngit kau, Ing, wer? Orang mah, Mang. Duit cari, jangan kau dicari. Yang ada duit lu yang dicari sama kau. Lah, gue belum lihat dia, Mang, dari pagi. Tak ada duit, Mang Toleh pun jadi. Sial dangkalan bener dia bocah ya. Gue ditipu. Double kill sini gua. Sama lu kena, sama kau kena. Tua-tua masih aja kena dikadalin sama kadal. Kak. Lah, yang kemarin mah, Mang, udah berlalu. Sekarang mah beda lagi. Mata lu soek. Emang lu diapain sih, Mang, sama kau? Romanya marah liat lu. Duit gua dibawa kabur, Ing. Songong buat bocah, minta modal buat manas-manasin lu. Ceritanya, gua ditinggal. Kualat lu, Mang, sama gue tuh. Ya udah sini konsultasi dulu sama gua. Lu pengen duit lu balik kan sama balas dendam sama gua? Kagak dah, kagak jadi gua balas dendam sama lu, Ing. Ntar gua beneran kualat lagi sama lu. Nih, gua kasih tahu caranya, Mang, buat mancing dia keluar. Lu tahu kan? Kau kalau ada bunyi-bunyi saldo dana sama bau-bau duit langsung muncul tiba-tiba dia. Wah, ya Ing, bener. Dia lah tahan kalau ada bau-bau sama bunyi-bunyi saldo. Ya udah sini, tap ke gua. Terus ntar suara dananya gua gedein buat mancing dia keluar. Pokoknya lu siap-siap aja, Mang, tangkap dia pakai karung. Ah, ntar gua tipu lagi. Tuh, udah ditolongin biasanya begitu. Ya udah dah kalau kagak mau, Mang. Ayo kita cabut. Jangan, Ing, jangan. Ya udah nih. Tapi cepet ya. Ya udah, saldonya cepet sama duit cashnya, Mang. Buat gua kipas-kipas biar bau-baunya sampai ke dia. Gimana ya? Duit gua tinggal 4 lembar doang ini. Tapi yakin dah, soalnya duit gua sama kau ada 3 juta, Ing. Nih gua kasih nih. Nah, begitu dong. Ya udah transfer. Nih, gua kipasin nih, Mang, biar dia muncul. Oke, gue siap-siap dulu, Ing. Ya udah lu jauhan, Mang. Biar dia kejebak, Mang. Kalau bisa, lu jaganya di depan gang, Mang. Biar pas muncul langsung lu tubruk tuh kauk. Oke, Ing. Gua nungguin di depan gang dah. Yaudah itu kipasin terus ya, biar si kau keluar. Ayo deh, Wer. Kita diepo. Lah, terus kau gimana, Ing? Yaelah, udah yarin. Yang penting udah dapet duit buat depo ini kita. Buset, bener-bener raja dari segala raja tipu lu, Ing. Udah ayo, waktunya kita diepo, Wer. Gas beracun, Ing. Buset, mana nih bocah? Belum juga nongol. Mana sih ya orangnya? Gue udah gregetan banget ini. Lah, gue jadi kayak orang bego ini, lagi nungguin di sini. Yah, kena aja gue ditipu sama Toing lagi nih sama kau. Malah gue udah bawa karung buat nangkep kau. Ya adalah, ngapa jadi blow on banget sih gue ya? Kagak mau mampus apa lu berdua?